Dolamara Bijuli BWD atovar kehingno parpik ajok rong throk arat atum chingrumpet pen tovar kacheselam pon. Lapen laso ahut rong along kethe keding atum cherapdun sangti arlong kethokji aphan pipajirdun rinti. Lasonsi 26 Duarbagori MAC constituency keparlo Dolamara Bijuli rong throk arat thurpak pen tovar kacheselam pon. Rong atovar aphan bikoksi PWD atovar si kaselam pon padolo. Athe bangso tovar lake ajo phirlo si kacheleng nangji. Rong asor arnivang ta mantusi sorkar atum pen selam ponpo ma pusi chonghong ponlo. Bonsitame non kaselamledet ajok rong asor aning kipung pen ajok thurpak pen tovar selam pon nangkoklo. Lapen aningkanvang Dolamara PWD office along Budho Teron sitame vangve puta havar arat atum pen pherangke karju ahut nangthandun. Ning keme pen tovar kaselam ahut kacherapdun abangphu atum Kangbura Tokbi akejoi pen sangti 30 lapen Art of Living amember Mohon Taro sitame tangka kacherapdun. Lasi prapjin pen Dolamara Bijuli rong throk arat kacheleng atovar nangselam pivek tha pusi local MAC mate EM Richard Tokbi lapen Karbi Anglong Autonomous Council CEM Doctor Tuliram Ronghang, MLA Dorsing Ronghang atum aphan kachiningri padopon. News report, Karbi Anglong Live.